Andar na, andar. Mukhang masaya nga siya sa mga ginagawa niya pagkatapos lang mag-aakon sa bahay. Andar na, Maxine, andar na. Beep, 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 beep. Bum, bum, bum. Beep, beep. Beep, beep. Beep, beep. Beep, beep. Bye. Hi, Tito Mac. Hi, Tito Mac. Hi, Tito Mac. Hi, Tito Mac. Ganyan ka, may ganyan, Beo. Pero kailangan nga siya. Hi. Hi. Hi, Papa. Bye-bye na lang. Bye-bye. Akit na, Maxine. Kiss. Kiss. Dito. Akit, Maxine. Kiss. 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 Sabi may Maxine. Bye. Bye. Ano yung ginagawa mo, Maxine? Na, broom, broom, broom. Broom, broom, broom. Ayos ah. Oo. Magayan ka ba? Ikaw na, laki yan dyan.